Ai minyak segayung-gayung lelak ditapa bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai ucau ba langkau ini Andan. Selamat lemai ngagai bala ucau-ucau ini ke dikesayau ukai enggau ini. Tang meh enggau orang bukai. Sehari tu ini ke nusi ke bala kita tampung sera nemuai ngagai ini Andan ba tusun ke empat. Au. Makai duduk berimbai meh sida iya sebuat belauk ke buah genuk gulai salai ikan seluai. Makai duduk besendi belauk ke tubu munti. Makai duduk betunga meh sida belauk kupak pantu gulai daun sabung muda. Makai duduk betugung meh sida belauk ke ikan baung sayur jagung gulai kemiding enggau kasam jani. Lebuh maya ke betunga makai, dia Gundi lalu bejaku enggau ngelai seduai tutung. Nama seduai enggai bemalam deh Igat? Pia ku Gundi bejaku enggau seduai nya. Emm nya meh aya. Ukai enggai bemalam tu aya. Enggai nyadi amat. Mayuh amat pengawa bedau diadu ke din, pia ku Tutong nyaut Gundi. Oh, pia iya Igat. Amat ga nya. Pia ku timbau Gundi. Baka kami tu, legi meh kami baum. Kin sigi kin, penyampau kami ke kin tu iya ke bedau temu. Nganti nanya bala mayuh legi meh. Pia ku Gundi nampung jaku iya baru. Au aya. Enti nadai utai nanggu sampau tau meh pia ku Tutong nyaut Gundi. Au nya Megat. Udah kami tembu baum legi. Nya baru seduai mulai kediri ke Gelung enggai ke seduai. Enda nemu kemaya kami kin, pia ku Gundi. Udah sida tembu makai tengah hari nya, tuai rumah Gundi lalu nugungka bala sida serumah laban ke ka baum. Aum sida disingkang ke pandak pagi lusa nya baru sida iya bekejang ngulu pengawa gawai ba menua Gelong. Bela enggai tinggal bala. Bela ka enggau memagang. Kira ke sampau meh sida iya ba menua Panggau Libau nya ngabang ngagai menua Gelong. Udah ngelai enggau Tutong ninga aum sida tuai rumah gundi serumah. Seduai lalu madah kediri mupuk. Aa mupuk meh seduai ensuruk madang kerupuk ngejang ke madang senggang belawa nujah paya sungai di ulu sungai di ili. Nengah menasan jalai jani. Bukit diturun bukit ditiki enda berasai. Gelai ngetutung alu datai ba seberai menua Gelung. Ari maya nya sigi nyau ka malam amat amat udah serumba silau. Laban bala sida ba menua nya sehari-hari ngereja pengawa. Benung mayuh amat bala mensia mandi ba penai dia. Baru datai akan, Igat, Dum, pia ke orang ke benung mandi ba penai dia nanya seduai. Au aya, ibu, akan, baru datai meh tu pia ku Ngelai nyaut bala sida ke bisi mandi ba penai dia. Bisi kini, iya ke ungkup kami peda seduai dei tadi dum, pia ku bala sida iya ke indu, iya ke udah parai laki. Iya ke bisi mandi dia. Nanya Tutong enggau Ngelai. Iya ke baru ka niki ke atas. Nama kebuah nya nadai bau ah? Bisi. Bala sida aki jangkam bulan, aki singkek ingka nya. Mujang meh nya, pia ku Ngelai. Eh, enda dapat ngayuh ke perau agi nya asai ku Dum, pia ku saut bala sida ke indu nya. Eh, nama kebuah nya enda dapat ah? Lalu bedau deh tepan lalu madah ke utai enda dapat pia ku Ngelai. Aa nya panjai meh tundi gagai sida iya panjai ari Gulung Ubung Tapang. Nya mayuh meh utai iya ke ngasuh. Ketawa chapuh. Mayuh ari labuh leka ujan jarang. Enda alih ditiu ke ngena leka jaku meh utai ke dikelulo ngasuh ati rindang. Enda alih diteleh ngena sanggih dilah meh jaku bungah iya ke ngasuh ati bala mayuh lantang. Udah nya, Ngelai enggau Tutong lalu niki. Datai seduai ba kaki tangga, seduai lalu niki ke rumah. Lengka ke sesempa rampih pining tinggal ke setangka gigi tangga sekali meraka ke lambang singkang meh Ngelai enggau Tutong. Seduai ga udah datai ba menua Gelong. Diatu kitai nikau ngagai menua Panggau Libau Lendat Gegiau Taking Isang Baru. Menua lama munyi ke berua belabuh nebang. Sebedau mupuk ke menua Gelong pagi hari siti. Dia sebedau tinduk malam nya. Keling lalu ngemai Laja begiga ke gari iya ke engkeman ka dikena ke menua Gelong. Dia Laja enggau Keling ngiga tauka nguji ke gari iya ke ka dikena ke menua Gelong pegila. Ba bilik dapur sida Keling dia seduai iya sebakih. Sepeti gari Laja dibai iya ke sepiak kia. Kengka gari iya ke udah diuji ke Keling enggau Laja. Enda engkeman maging tang bisi serambau siku baju Keling enggau Laja. Jai dia. Charik meh nya. Ubung nya mayuh udah putus. Meda gamal baju nya jai. Enda diuji ke seduai iya gulung-gulung lalu segur ke ngagai peti gari iya ke ka dikena pegila lalu dibantai ke udah seduai tembu. Laja lalu mulai ke diri ke sepiak bilik sida iya. Maya ke tinduk malam nya, dia Keling enggau Laja bela bulih kenyap. Keling betemu enggau aki embuh iya, Laja betemu enggau aki embuh iya. Nyadi ba genteran kenyap Keling enggau Laja tu semina dirintaika ba kenyap Keling aja. Sebedau Keling tinduk, udah makai tengah hari nya, Bungai Nuing, Pungga enggau Laja dibai Keling matak perau iya ke pemadu besai kai laban perau nya ka dikena sida iya ke menua Gelong tumu pegila. Ninga Keling ngemai matak perau nya kai. Sida tiga nya nadai meh jaku udah nya sida empat alu nurun kenu ku ensera perau nya nangka iya pemesai sigi ta umas ditepan sida gundi sepit api serumah. Enti nyema pindah ke rumah baru agi meh perau nya umbas endur engkah keresa sida gundi sepit api serumah. Datai bala sida empat nya ba baruh kerangan tebing ai din. Sida iya alu ngulihka alu ngalihka perau iya ke tungkup ari atas kerangan ari ulu penaik nya mimit. Umbas iya pengelama sida matak perau nya kai. Udah sida tembau matak perau nya kai. Udah tali perau ditanchang. Udah nya sida iya lalu mulai kediri ke rumah. Datai ba rumah, Keling lalu ngemai Laja ngali kediri ba ruai Pungga enggau Bungai Nuing lalu mulai kediri ke setak. Enda nemu meh nama utai iya ke ka digaga seduai nya. Kitai ngenang Keling enggau Laja. Maya ke tinduk nya, dia Keling enggau Laja lalu bulih kenyap angkat seduai dum ke bilik seduai tinduk. Aku ka nikup ke pintu tu banga amat ujan. Nyau tempias pia ko indai Keling iya ke nama Simba ngerak Laja enggau Keling. Udah ke digerak. Dia Keling enggau Laja angkat lalu tama ke bilik. Laja tama ke bilik sida iya, Keling tama ke bilik sida iya empu. Ngenang Keling. Datai iya ba bilik. Enda iya tinduk baru lalu ke dapur kin tudah tuai. Datai Keling ba bilik dapur ambi iya janging lalu diiri ke iya ai tuak iya ke udah dalam kendi ti udah diduduk ke indai iya atas endur betangkup ke lauk pek tauka rek. Ko kitai diatu. Kira ke mija meh nya. Udah nya janging ai tuak iya nya alu dibai iya ke mua pintu. Keling alu nuduk ke diri ba mua pintu dia seraya ke nginsap malik ke ujung tanjau ngemata ke ujan nangka iya pemangat. Ngumba amat ga ujan tu. Tu. Sigi penuh ai dalam perau dai dia. Pia ko Keling seraya ke ngirup ai tuak iya ke dalam jangin. Umbas iya pengelama iya udah nginsap, udah apus insap ke diinsap iya lalu tungkun Keling baru ga sebatang. Tiga kali Keling nungkun insap. Nya baru ujan ngetu. Udah Keling tembu nembu ke ai tuak ke dalam janging. Udah nya iya lalu ngangau ke Laja. Oh akan. Nama pengawa deh? Pia ku Keling. Oh. Tau aku ah. Duduk nunga utai ba dapur. Nama deh akan? Pia ku saut Laja. Au. Enti udah kai tua muai ai dalam perau pia ku Keling madah ngagai Laja. Au beh aram meh pia ku Laja. Udah nya Keling alu angkat mansut kediri ke ruai. Peda Laja mega alu pansut ari bilik sida iya. Udah nya Keling enggau Laja alu nurun ke baruh datai seduai ba tengah laman. Seduai alu nurun ratan jalai penai nya ke kerangan kin. Datai seduai ba kerangan tebing ai din. Peda amat tak nyau ka penuh ai dalam perau iya ke ka dikena sida iya serumah nya ngagai menua Gelong Pegila. Nya kan. Peda deh. Anti ujan agi majek tadi. Sigi penuh perau nya tama ai ujan. Pia ku Keling bejaku enggau Laja. Em ba iya akan ujan ngemangat nya. Pia ku Laja nyaut Keling. Dei ari luan tu aku ari kemudi nya katung lilih ketua meh ai nya legi kiruh nimba iya. Enda semaya abis legi pia ku Keling madah ngagai Laja. Ninga munyi nya Laja nadai mayuh jaku udah nya Keling lalu bejalai ke kemudi. Udah ku jaku seduai iya alu seretai ngatung perau nya. Udah nya ai dalam perau nya alu dililihka seduai iya. Udah abis ai dalam perau nya dibuai Keling enggau Laja. Keling alu ngemai Laja duduk atas batang ba atas kerangan tebing ai kaki bukit jalai peniki ke rumah kin. Duduk atas batang tu dulu tua kan. Nginsap dulu. Legi niki ke atas pia ku Keling bejaku ngemai Laja duduk enda lama. Eh barang iya mah kan pia ku Laja nyaut Keling. Udah nya seduai bela duduk kediri atas batang nya melakang ke bukit peniki nuju ke rumah. Sida iya nya kili mimit. Mua seduai iya nunga ai panggau seraya ke meda ikan engkechit-engkechit. Ba ai sungai nya. Alu nyirut ke insap. Benung seduai rindang berandau seraya ke nginsap merati ke ikan dia. Seduai alu tekenyit ninga utai meredup ari belakang seduai dia mimit. Oh, nama utai nya akat? Pia ku Laja. Tang Keling sigi udah dulu gi nguing malik ke belakang. Sekali Keling enggau Laja meda utai ke munyi meredup nya tadi iya nya siku aki tuai orang. Tuai aki tuai nya dipeda seduai iya. Anang gi buk ragum iya ke panjai nya pen udah burak magang. Apo dai akai. Ka kini ditu ah. Ari ni dai pia ku Keling alu ngatung aki tuai nya. Akai nyau kerincil aku chau licin amat jalai nya. Pia ko aki tuai nya alu nuduk ke diri atas sigi batu besai. Ka kini ditu aki iya. Ari ni ditu. Ka enda licin jalai nya. Ujan baru udah ngetu. Pia ko Laja agi nandu utai ke ditanya Keling ba aki tuai nya tadi. Au ucau ngiling ke aku insap nya dulu ucau. Pia ko aki tuai nya minta insap ba Keling. Udah Keling tembu ngiling ke iya insap udah ke ditungkun lalu suak ke Keling ngagai aki tuai nya. Udah aki tuai nya ngesuh kansap insap iya. Dia dulu gi ga iya nerakan. Pia ko tudah tuai nya. Sapa aki tuai nya ucau? Enti bala kita ka nemu nganti ini nusi tampung sera nemuai ngagai ini andan tu au. Eeh tusah ini ka nyebut ngagai bala kita ucok. Enti diterang ke ini lagi hari lemai tu. Datai ke pagi pegila enda meh abis dirintai ke ini ba iya ucok kami ke gawa nyadi youtuber tu. Laban ke betuai ke tuai rumah ba menua Ribai din. Mimit-mimit salah pengawa alu isu meh ku sida aku deh ucau. Baka sehari nya. Enti kita ninga ba intro ini nya ai minyak segayung-gayung nadai munyi tabuh diatu ucau laban sehari nya. Suba enda ga ucau. Kena copyright lebuh nya tebal tebal surat dikirum ke tuai rumah kami ari menua Ribai nya kudu chau. Akai amat ini kita tau enda sekula tinggi datai ba puchuk kayu din. Tang enti agi macha surat ditulih ke sida ari menua Ribai nya agi ga ulih. Tang enti ka nyebut iya nya ke ngasuh dilah ini penyu bebelin. Mayuh-mayuh penanggul ku deh ucau. Mimit-mimit utai isu. Engka nyebut isu kini ucau. Ba iya ucau gambar enda tau sebarang kena jaku pia. Bendar rini bebungkung puak kumbu belian ku dek chau adu getu adu ke nya ukai ini madah kediri tu orang landik orang ke pandai uji perati ke kita chau. Enti ulih semua jaku ribai maging meh tulis ke ba YouTube ini dia. Nya meh mayuh ga didinga ini bala youtuber sebana. Nya meh penanggul kami ke gawa nyadi youtuber tu chau. Baka orang ke gawa ba bala Cina nya mih uchu lebih kurang ke nya mih iya. Nya meh uchu terima kasih ngagai bala kita semua ke enda putus-putus nyukung ini ari suba-suba ari terubah ini ke enda nemu nusi ensera enggau jerita lebuh maya ini ninga ke 2 taun ke udah ini nusi ensera enggau jerita ba YouTube Langkau Ini Andan tu. Ni ke jaku jai meh diberi orang, diketawa ke orang meh bisi nya meri jaku peransang ngajau ini. Tang ini enda pedis ati uchu. Nya peransang bagi ini. Nya meh dikena ini belajar nusi ensera enggau jerita belubah-lubah ini nitih ke singkang orang. Diatu nyau mayuh subscriber ini. Terima kasih ngagai bala kita semua uchu ke enda putus-putus nyukung ini. Ini nguji nusi manih agi ensera enggau jerita ke bala kita. Enti lebuh maya hari minggu anang ngiga ini kita uchu au, ini sigi belelak. Hari bukai sema jaku enti ini nadai nusi ensera enggau jerita empai tembu di seruri empai tembu di seleti ini laban munyi ku jaku orang diatu ka ditapis dulu ngagai bisi jaku ke enda ulih dikena gambar-gambar pen sama video pen pekenya uchu. Legi buah isu pia legi uchu. Nyamai buah isu tau dempa ne chau. Em kira ke nangka tu dulu meh lemai tu chau bisi hari ini merindang kita baru au ka mupuk dulu ini. Bye bye chau.